El sonido de las letras. Donde tu historia cobra vida. Bienvenidos al sonido de las letras, especial de terror. Recuerda revisar bien debajo de tu cama, en tu armario o detrás de ti. Daremos inicio a la historia de hoy. Hoy presentamos 412 huesos, un pequeño fragmento de la obra de Sebastián Quirós Bonilla. Martes 1 de enero de 1870. Hoy, como de costumbre, me he levantado a las 7 en punto de la mañana. Todo iría bien, si no fuera porque un desagradable golpeteo en la puerta de mi casa hubiera interrumpido en mi plácido despertar. ¿Quién molesta a estas horas de la mañana y más en principio de año?, dije molesto. Bajé lento por las escaleras y todavía medio dormido abrí la puerta. Buenos días, detective Bridges. Esto claramente tenía que ser una broma. Era el inspector Collins. Mi bella sorpresa en la puerta. Él, sin ningún tipo de tacto, me dijo: Detective, el jefe demanda sus servicios en la oficina en estos momentos y de inmediato. Claramente empecé mi mañana de la mejor manera. ¿Qué quiere el jefe de mí, Collins? Tenemos un nuevo asesinato, detective Bridges. ¿Bromeas? ¿Cómo que un nuevo asesino está suelto, Collins? Parece una mala broma de inicio de año, señor Bridges, pero hasta a mí me gustaría que fuera una broma. ¿Por qué me dices eso, Collins? Inspector, lo que hemos encontrado esta mañana no tiene palabras para ser descrito. ¡Apúrese!, dijo Collins. Una vez me vestí, subí al carruaje junto al inspector. El carruaje nos llevó a un puente cerca del centro de Londres. Bajando del carruaje me esperaba el jefe de la policía de la ciudad, el señor Thomas Bate, un hombre esbelto y pálido, de mejillas rojizas y como de 1,90 m de estatura, con una cabellera color blanco y un bigote que hacía juego con su cabello. Señor Bridges, mi estimado, dijo Bate. Hola, señor Bate, ¿qué nos ofrece esta mañana? Véalo usted mismo, Bridges. Señalando con su mano, Bate me guió hasta la orilla del Támesis. Pensé que este iba a ser el tipo de caso en el que encontrara otro cuerpo maloliente arrastrado por el río. Pero heme ahí, contemplando en silencio aquella obra maestra de la maldad que descansaba delante de mis ojos. 2 esqueletos humanos pertenecientes a adultos hacían de eso una escena única y difícil de ver. ¿Qué pasó aquí, jefe?, pregunté confundido. Es lo que vamos a averiguar, Bridges. Es lo que vamos a averiguar. ¿Qué tenemos en la escena del crimen, Collins? Collins, un tipo como de 1,65 m de estatura, siempre con sombrero de piel morena pálida y de ojos negros, me respondió. Tenemos 2 cadáveres, señor Bridges. Si se acercó suficiente, sabrá que los huesos tienen tallados en ellos. Están completos los 2 cuerpos óseos. Respectivamente, contamos entre los 2 individuos 412 huesos. ¿Qué cree que les haya sucedido, Collins? No lo sé, señor Bridges. Lo único que sé es que la tuvieron que pasar muy mal esos pobres diablos. Pasamos todo el día examinando el lugar, pero no encontramos más pistas que un cabello en los restos, sangre en una de las osamentas y huellas que desaparecen al llegar al río. Al fin llegué a casa a las 7 de la noche. Espero mañana sea un mejor día para este nuevo caso que el jefe y yo decidimos llamar 412 huesos. Firma Bridges. Huellas. Miércoles 2 de enero de 1870. Hoy he comenzado mi día de manera un poco fuera de lo convencional, como si no fuera suficiente con todo lo que vi ayer a la orilla de aquel río. Para mi sorpresa, esta vez nadie golpeó mi puerta. Solo llegó a mi entrada una carta, un sobre color negro. Me dispuse a abrirla y al ver en el interior de aquel sobre, me encontré con un papel doblado en 2. Empecé a leer.
y con escritura sobre, sin afán de adornar el propósito del escritor, y sin poner tan siquiera un poco de esmero en ocultar sus intenciones. En aquella carta plasmado a tinta y pluma se leía: Señor Bridges, tenga usted una excelente mañana. Veo que ayer mi obra maestra interrumpió súbitamente su rutina mañanera de inicio de año. Bueno, déjeme decirle que me siento sumamente contento de que haya sido así. Mi plan para atraparlo bajo mi juego funcionó. Por cierto, ¿le gustó mi trabajo en huesos? Sin más que decir, tengo que recordarle que Londres en esta época del año se hace pequeño. Prepárese para nuestro futuro encuentro. Terminé de leer y con un aire confundido me fui a la oficina. Inmediatamente llegué. Doné la carta como una pista más para poder resolver el caso. Entró el señor Bate en el cuarto y me dijo: Señor Bridges, buenos días. Se le hace un poco tarde, mi estimado. Extrañado le pregunté: ¿Tarde? ¿Tarde para qué? Él, con un aire serio, me dijo: Verá, Bridges, tenemos que seguir las huellas del asesino, pero lo necesitamos a usted, ya que sé que esta mañana recibió un pequeño regalo del perpetrador del crimen. Y si usted es el único con el que ese sujeto tiene la decencia de comunicarse, usted será la guía de este crimen. Así que póngase su sombrero y vayamos a investigar esas huellas. Hice lo que el señor Bate me dijo, y nos encaminamos a ese sombrío puente. Al llegar ahí me di cuenta que Jack Collins se nos había adelantado. Lo saludé como de costumbre y le pregunté: ¿Qué tenemos hasta ahora, caballero? Él me respondió: Señor Bridges, solo hemos descubierto que las huellas no solo llegan hasta la orilla del río, sino que también pasan por debajo del puente. También descubrimos restos de tabaco a la par de las huellas, pero el rastro vuelve a desaparecer. Le respondí: Bueno, Collins, en ese caso deberíamos suponer que nuestro asesino dejó los cuerpos y luego de eso dio unos cuantos pasos y se detuvo a fumar. Lo cual me parece lógico, ya que debió aliviar la tensión con algo. Pero sus huellas desaparecen, lo cual tal vez nos indique que por prisa este sujeto se resbaló y terminó dentro del río. Pero es extremadamente improbable, porque tendríamos indicios de que intentó salir del río. Solo nos queda suponer que fue arrastrado por él mismo y luego salió en otro punto. ¿Qué opina usted, señor Bate? Opino que su observación es impresionante, como siempre, pero todo esto no me termina de convencer. Trabaje más duro, Bridges. Luego de pasar tan alentadora observación, tomé mi carruaje a casa. Entrando a mi puerta, solo pude pensar en aquellas palabras del asesino: atrapado bajo mi juego. Sea lo que sea que este lunático quiere de mí, lo está consiguiendo. Firma Bridges. Esto fue El Sonido de las Letras, en las voces Fernanda Arrieta y Sebastián Quirós. Esto fue una producción de Radio Saga. El Sonido de las Letras, donde tu historia cobra vida. Te invitamos a seguir nuestras producciones en el Facebook, YouTube e Instagram de Radio Saga.